Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. DBB oye! Auri ndine nyamata kuntandire? Ndego vipi tusia hapo bwana ndine nyamata wa kwa hapa wewe? Ndiye nene DBB wa mphamvu komanso cha mwamba cha mphamvu eti? Cha mwamba DBB oye! Ozaisa atabira Muntharika oye! Ine dzina langa ndi Africa Ngata. Africa Ngata, right? Amene tikuyimira mtsiriza Ntandire ngati MP. Ndipanga ma business. Zinazo basi ndikuti ndine vice president DBB. DBB oye! Nditero kuti ine mulidziwa ngati vice president DBB. Maso business ndikuyimira ku Ntandire ngati MP wantsiriza Ntandire constituency. Siyoto. Mwina mwasindikana onso mwayanga ndomboni yankhulire right. Ndimafuna kuti ndayankhula ngati tsopano ngati shadow MP. Ndiyankhule ngati vice president wa Central Region wa DBB. Ndimafuna kuti ndikulimbikitseni anthu mobwera pa DBB kunena kuti yangotsala panopo miyezi 5 kuti liwe mboma. Okay? Musadandaule chilichonse. Mwina ena mulipo pano akutumani mopere mthengawu amene akutumani mangolowa kudziwa pakilipo poona kuti tupanga za ndale kuno kupanda. Komano ndimafuna ndinene mawu aonena kuti zitani ife ngati chipanja DBB motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Muntharika. Kaya akamenyetsa kuti pamwala kaya akatani koma ife koma chakacho ndikutani kuti kaya zikhala mwantu wani kaya tani akupanda koma lomweli ya is busy koma ndifuna kutsimikiza kunena kuti oloma sakho sabera izithetha tikuvana eti zimene akamanga 20 zija zomenya mamonita zizomanani imene mbere yadzana zimene sizichitika yani. Ndimafuna kutsimikiza kuti eno nonse amene mwasakuta chipanja DBB ndiye nawo samene atsala kunjaku mwauze kuti ife kumatipotse kwa nkhala DBB alweretu chipanimo chifukwa kufika nthawi imwebwera isitulaso yani. Zokuti adzika bwera ndalenga boma kumata ndikamenya masipasi spesi zalola. DBB oye! Ulibe kampeni ya masipasi ya. Kampeni ndimene opangira apa mweti. Opata chipandi ndani kodi? Amene sukuna jerere kwa boma ndani kodi? Mbuyo mu makhani vice president osithandizani yani. Ogona. Mundiva? Ulendo unomwe ndi vice president wachinyamata amene akuthandizeni nuyo openya. DBB oye! Boma DBB oye! Ndiye chipani sima landandala masaya kama baba mwezi kuma zimakanga limemba kundala mpireti kuti ndimakonda DBB inimakonda Wanderers inaona Bullets siyocho koma sumakhandana ina liyonse. Ndiye ndifonene kuti muone anthu amene ankalitosa alliance pano amene akukutira mano akukuta mano osatamasewa kukukuta mano eti koma ina Central Region ndifuna kutsimikizira kuti even professor ayo wanenetsa unena kuti anthu nonse amene mugwira ntchito adzionetsetsa kuti akupangeni program abwino eti at least idzapeza ngongole madefu osati mangofira mafumu opanda kungongolera.
kupatsa fomu basi tikathamanga kuti ayi tupatsa mangolo chomwe afuna kuti ukavoti zimenezo ayi. Achinyamata apa adapanga maprogramu amati ku college zimene zimanga lichiyumu kuti ena musakhale ena mudzapanga zomotcherera ena kutsala mafakiro osiyanasiyana osati umangoti boma lomweri koma munthu ali mbutisheti levalayo enyowani ndera apita ku msonkhano atenge 2000 zimatero ngati koma zona zonena kuti mmene anthu tinkakhala 2020 Sugaru adali pa 600 kwacha mafuta ophikira adali pa 1200 petulo adali pa 600 chakutinso koma pano pomala chakwera mukaona zonseza kudula times anthu fertilizer akumapatsa mufoni mutenga mufoni koma mufoni mulibenso nanga tidzenera kuti bomali tili votereso pamene pali nzeru ndiye khayo amene ali wamisala amene anagwa ukhunyu mtero wakhunyu ndi amene afuna chakwera pakati pa TBB oye amene anapenga komisala anali mavuto abongo osekaniza bwino na amene ngawapeza chakwera boma la msibi pakati pa kwa munthu wanzeru zake tisangotengera kuti fanta TBB koma wina aliyense tikaenda ntawuni mupita pali ponse loko mmene mufalira amatonani kalilije mukamayenda ndiye kuti mabisa chili chendo tikabisa salumu muchikwapezi nakasuchitika sopano ungoona sala TBB koma ndilitiro TBB oye chimanga pano lafika pa 100,000 ndakumaliya kale ndi chimanga ku 20,000 mbira ukuyona bwino mudzauza kuti chuma siwende bwino ndifaze zokula tsiku lero dola pano pa 8,000 kwacha dola mwamva inu kunena kuti amene akulonga na minister la Tanzania nini akuti a minister nda amene amatenga madola mbanki ndi kumagulitsa modola kwa mwenye kuononga chuma yetu dziko lino kupali pomwe amene ndofunika ndiye mukauza anzano azawo unena kuti boma li pa 6 September la lero nakasiyo munthu pachakufuna reti kuti amange defense koma ndi kukuzana kuti sizitheka boma ili sizitheka na amange defense ngadala nzeru asaononge kwambiri chifukwa akathira kumaula TBB oye ifa TBB ndifa chikondi simapanga zomanga naye koma lamulo ndilimedzi pangitsira kale kuchana kodi kumaula simanya TBB yayi koma ntchito zawo zinapanga pa ndipeza apangitsi unakapezeka kuchana kodi ndiye ifeyo tipitize kupemphera mulungu adalitsa itsogoza kwambiri mulungu chifukwa ndi mulungu khayo amene alithandize ife tikumalota koma ngati mulungu sanafune zingatheke ndiye tipemphe mulungu akhale patsogolo pathu tipemphe mulungu aine chifundo koma ndime ndikuonera ineyo mulungu ali pali athu chifukwa utsogoleri mulungu akhazola kuya nawo amabweretsa zinthu zovuta mulungu akhazola kuyenda utsogoleri amabweretsa zizindikiro zokuti mulunguyo wakuyenda utsogoleriwo monga zakhala zochitikira mbuyo monse mu Bible inu mumapemphera mukudziwa eti atsogoleri onse amene anayambana ndi mulungu amamwana mdziramo inu taganizani Yona anamutuma mulungu kuti akalalikire koma anathawa kuti akalalikire Yona anakwera ngalawa kuti apite kwina kuthawa kuti akalalikire koma chodabwitsa ngalawa muja imachita zodabwitsa ngalawa ija mpaka ngalawa kwemba kuti kuti kumira chifukwa mu ngalawamo munali wina amene analola kuyika mutima kuti ndiye inu muja kuti ndikufunseni inuyo mayi munomo Yona ndani TBB oye tsopano ngati Yona ali chakwera amene akufuna bize Malawi tikunena pano ndiye kuti dola yafika 7,000 zikoti mene lero 8,000 tikuti tsiku yungowera ndiye kuti alipo Yona Malawi muno amene akupangisa zikuti sokonekera TBC amene ali chakwera eti
DBB oye! DBB oye! Komanso tu Bible omwemo analiponso tu Farao anawasunga kwambiri ana Israeli kufika mpaka Mose anamutuma Mulungu kuti apite akayotsa ana Israeli ku Igupto. Right? Mtundu wanga ukuzunzika. Iwe Mose katenga ana anga. Koma Farao anawabisa mtima. Kubisa mtima kuti siwatenga iyayi. Angafuna ana Mulungu ana Israeli azigwirabe ntchito ya ukapolo. Right? Ndiye Mulunguyo Farao yakuti mpafika zindikiro. Ngatoona mdeni Mulungu. Koma mudziwo umene kuja kunagwa miliri yosiyanasiyana. Kunagwa muliri wa chule, wa njoka, wa udzudzu, wina wacha sikidzi, wina wacha dzombe. Kodi malayi munomo chilala, kodi malayi muno sitinaone ifeyo zizindikiro izokuti Mulungu utsogolero wachakwera wakuya nawo sitinaone akuluakulu anango ndifuna kukuza nena kuti zinazi Mulungu amatiuza kuti tisakula m'maso. Mulungu amatiyankhula ngati tili anthu okufezetsa uzimu timafa zizindikira kuti zakwanira ndi Mulungu. Ndikufuna kupasa chizindikiro chopsa kwambiri mukamashoka pano mukauza chakwera sasikuya ndi Mulungu yayi. Anangolowa chakwera choyambirira anomandikule choyambirira kwambiri. Chachikena kunabwera COVID-19. Kenaka kunabwera cycle ya kenaka cycle cha kenaka kunabwera cha upesa kenaka abanga divai kwacha chuma cha dziko kuonongeka eti. Izo sense zimene chakwera kumana zozozi. Amalawi kunjaku amene akumali pa malo lomwe sakuzindikira kunena kuti akaliba ndi Mulungu sititha malayi uno. Ndiye tisamale chifukwa Mulungu akutiyankhula kudzera mu zizindikiro zosiyanasiyana. Utsogolero lumeneyo satanani kodi Bible omwemo muliso ana awiri amene anabadwa ndi bambo wina Jacobo komanso ndani kodi Isaki. Wina Jacobo menemo anaba madalitso antimwene wake Isaac. Kodi Esau anapita madalitso ake. Jacobo anabana madalitso aja. Anapita ku dziko lina kukale mnatu umene kuja. Muniva? Koma udatalemera. Analitendere. Sana bwera kabweza madalitso amuno wake. Chimene chikwavuta chakwera unapobweza madalitso apita mukhalika ndishani. DBB oye! Zakuba sizikalitendere. Zakuba zimawatsa mavuto. Zakuba umaenda mwacha ujewu. Zakuba umaenda mopata ntendere, mopata ndalitso. Ndiye mafano chokolo ndikulimbikitseni ana DBB ana Central Region. Nena kuti ine ngati Vice President wanu ndithandiza Professor Arthur Vena Muthalika ndipanga china chilichonse chothema Central Region kuti bomali ifeyo tiligandenso tilitengenso tiwile chakachi pa 6 September. DBB oye! Musadandaule Mulungu akupatsani moyo wautali. Mulungu ndokhulupirika. Mulungu ndodongosolo. Kulumbira bwana akalumbira mangoshi. Tukufana? Koma phando lonse likapangira pa Bingo Stadium fani baina manga Bingo pita nini. Phando lonse likapangira pa Bingo Stadium chifukwa tinamanga roka DBB. Tukufana eti? The only stadium no malayo kongola Bingo Stadium. Anamanga Professor Bingu wa Muthalika. Amene chimuna wake so pa 16 rano amene afuna kapaka so phando lokondo lemene gogo. Tena boma. Tukufana? Ndemu tauza musibi kuja kunena kuti nthawi yawo yatha. Bakali pano palibe so chimenga kuoza china chilichonse sizingatheke. Ndachinyamara mulipo apa. Chakwerayo wembova matrauza anzera pa line pakati pa malenga linyamara. Maso zimenezo. DBB oye! Kumene gogo timati kuthanzero kwa kuthanzero. He's no longer president. Because
Saka mavale trouser la muzele karibu katika nyama alichali kuona sana. Bibi boy. Bona ukaza katika trouser la nzele bakadiba. Disaba gana iki iliyo mkopeka nyamara. Yeah. Naye watu profesa Tano Mhaliga amene ifari konzera chimachino pa 6 September. Muni vaji ine ndugu Thokoze chifukwa cha chikondi chanu ndaya mfulanga ndi vipi ndaya mfulaso ngati Shadow MP mabwananga ndi awalapo akuntendeletsiriza koma aso ndifa kuseza kuti palibe apabe mayani aluze yayi amene akumene toti mumwezi jiba ngatotheka kuno kuti amene abwera kunoko awine chifukwa DBB nthawi zonse mawina koma akhala matibera tukumva eti DBB yakhala ikumawina makandidate koma amakhala matibera nthawi zonse kodi mumuzo kuti zona pa center patipezeka professor Tano Mhaliga 5 chakwera 100 zona zonezo nde inuyo nosenu amene makavurana kupezeka 5 chokopeza 100 babele chilungamo hai manager inata mwaniva ndikuze nakula kuno muli apa ngati silisa mala kuti musilibikireso chitha chipere muno Malawi ndiye libe divale zilimbe tataniza wa elections mwaniva because elections atupaka kupanja chili chose koma ngati silikana makasuzirana kuti ndi anthu amene ofana alonde wao maliro kwathu yani kuti ndi yaule ndone mene wewe koma osaloza je bwana yayi eti ine ndikaba tsogolo kunyamulani kuyende pale pali pose kuti mpaka zofunikirazo zandi kodi zitege ankama kasomenya na town zinatha sizinathe akumenya swatu akudziwa Yibo jamani bayambaka ujitene ayambakale ayambatana ayambatana iwo anangova kuti nangova pita ayambatana uli apene mokhamasiyo mobwera chipani mobwera tani mokhamasiyo Kuchina mani masafu karibu kona chakabu kufanya manao ni chakabu mbona maji bodi ona bomare wapuno ona ba nanda AG mutai AG dafa kangara AG lema je ba ka mai no ari ku si wa ona ba ni na ile manyazi ni wenu ni ya mama asinyo na babanta ndi na babanta alipo anumoteza ni sinima luza ya singategera ine ndikuwina edi ndikuwina komanso machone pyo sabere banoma makansa ozoso awinaso tukuvana edi tipile chito muno mutauni bonanga icho zimene kugwira kwa mtauni munomo uonetsetsa kuti unali esarani kodi awine ndipo awina nthati bibi munomo tukuvana ambuya kudalitseni pamene mupitiriza mwambo menewu mundulole ndisaine kenaka ndikusiyeni
ndio kwa chozi na ofisi hapa choko ni somo wangu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.